Nanggali. Ow! Nanggali. Hello everyone, welcome back to my Mejong Burger YouTube channel. आंनि चेनेलाव नोंथांमोन गासिखौबो बरायलायबाय। ओमफ्राय दिनैहाय आङो मोनसे जायगायाव थांनो नागिरदों माने जोंहानि आब'नि फिसाजो आंनिखौनो होनोसै। ओमफ्राय बिनि बार्थडे दङ जोनोम सान ओमफ्राय बेयावहाय आं थांनो नागिरदों। दा आं ड्रेसखौ माने मिक्सिं जानो मोनासै होमब्लाबो गानबाय आरो ओमफ्राय जोंनि आनैनि बार्थडेयाव थांनानै माने आनै नङा आनै माने आब'नि फिसाजो बेनि बार्थडेयाव थांनानै आं केक हैनोसै आरोखि ना माने बेनि जिखिनि केक हागोन बेखौ हैनोसै आं। स' नोंथांमोना जोंनि आनैनि बार्थडेखौ माबायदि सेलेब्रेट खालामो बेखौ जुदि नायलांदो गोसो दङब्ला नायलांदो ओमफ्राय गोसो गैयाब्ला आंलाय मा होनो आरो जिखुनु जा जायफोरनाखि इन्ट्रेस्ट मोनो एबा मोजां मोनो थ'दो आंजों लोगोसे नायफानो थाखाय। आनैखौ लोगो मोनफैबायलै बार्थडे गार्ल हेपि बार्थडे थेंक इउ होन आमाइखौ थेंक इउ होन नै फेन नुबाय हनै आंखौ थेंक इउ होन नै नानिनि जोंहा फुरि सावनोसै नै आदिबारिया बे हाबा जाग्राखाय बे स्रि नागिरला बुंनाखै पस्टालि सोरबा लानो गोसोला ओमफ्राय नै बे रुवाथि रल लादों आंनि एलबामाव आयं saya जोंनि ओमफ्राय नैबे जोंनि फोरोंसै आंनि अमा आथिङा Ini yang macam ni. Gaisio mai. Kau hai ibu mama dong. दिसे खेबसाय Nei. आयो आंलाय माबासो सानदों संखानायनिसो सानदों Bila Nah, bila kemana ni?ให้ดาราให้กูให้อมา나니니 하바 근데 나니니 버드니 케이크 설바냐 말래 나니खौ 설바냐 खौ आं बानायदों आंखौ मानो थेंक इउ होनाखै नों होनला थेंक इउ आमाय होन खोनाबो जा आंखौ थेंक इउ आमाय होन आंखौ थेंक इउबो होना इमान गिदिर केक लाबोना फैदों आङो नोङो दा गलिनायसो गलिया जे आनैनि बिमाया जोंनि आब' नावसाय खुलुम हरसाय गोदोनि ओमफ्राय नैबेबो आंनि आब' ओमफ्राय बे आंनि माबा रुवाथि ओमफ्राय जोंनि बाजै Kau gede-gede hancur di mana dulu kapal jomda. Oh. Kau ini sayang. Nah. Naniनि birthday-नि माबा 5 years जासिगोन ना नानिया ini aku thank you होनाखै यो Februari 2021 sudah serba
Itu murah juga isinya kecil mesti jaga juga nalai angkana items berat oma bibu bika modem omprai maba puri misti cake Oh, bây giờ cũng ơi, bên như vậy. Tangkel udah pra. Sama nak hay nakขับรถถูกนะ Nàng lali. Au! Nàng lali. Au! Siapa ke? Ayah nampak dulu lah. Oh, internet sampai doang, berat lah. Nggak biasa. Nih lah, lu dulu sama berat kosto. Nih, lu dulu sana ini mau saya. Dia yang saya kan dia. Mari kau kulum dah. Thank you banyak dia. Di kita ada yang ni hai. Thank you banyak. Thank you banyak ni. Pak di kita ada yang apa pun nang lah. Tak salah. Kasih mari tu terima kasih nih. Ayo, nak buka apa? Nak buka. Nang lihat. Nak mata dulu bijak. Mesti dah nak. Dah lihat. Cepat dah lihat. Jom nak mengundang ni. Kamu. Oh dia. Oma bedor, bikin di rumah warna. Biar hangai sih. Aku mah. Oh biar. Abi game sering ada mana? Biar nanti video ku naik nanti aku dengar blog out. Nah, sangat. Are you happy? Happy? Are you happy? Are you happy? Wow, Borian vibe. Itu dia. Mari lah pernah ni dah. Mari lah pernah ni ya. Suara pun macam dah. Ni kau nak kata. Jadi kau ada dia. Dia. Kita kita sudah malah yang kali ni. Semoga ya. Wow, kita lagi. Ada lagi dia. Wow. Wow. Sini, pilih ke sini. Baik, apa jalan ni? Kita lagi. Wow, Boria. Wow, Boria. Pilih lagi. Mudah-mudahan mereka pilih ya. Mudah-mudahan mereka.